הלכות שבועות, פרק י"א, זאגט דער הייליגער רמב"ם הלכה א', כשם ששבועת שוא ושקר בלא תעשה, אזוי ווי ס'איז דא א לאו נישט צו שווערן א שבועת שוא און א שבועת שקר, דאס האבן מיר שוין געלערנט אויבן אין פרק א' וואס איז די חילוק צווישן שוא און שקר, כך מצוות עשה אזוי אויך איז דא א עשה שישבע ס'זאל יא שווערן מי שנתחייב שבועה בבית דין בשם, מ'זאל שווערן אין נאמען פונעם אייבערשטן אויב מ'איז מחויב געווארן א שבועה, שנאמר ובשמו תשבע, זו מצוות עשה. ס'דא א מצוות עשה אז מ'זאל שווערן אין נאמען פונעם אייבערשטן. דאס מיינט נישט אז דער מענטש איז מחויב צו שווערן. אונז ווייסט מען דאך אז שבועה איז א דבר חמור און ערליכע אידן האבן זיך אלעמאל אפגעהאלטן פון צו שווערן. דאס איז אזא מין מצוה אזוי ווי שחיטה, וואס אויב מ'וויל עסן פלייש איז דארף מען עס שעכטן. איז אויב דו ווילסט באקומען דיין געלט און דו ווילסט שווערן, איז דא א מצוות עשה זאלסט שווערן דווקא אינעם אייבערשטנ'ס נאמען און נישט אין א צווייטע נאמען, ווייל דאס איז די חשוב'ע זאך וואס א מענטש ברענגט ארויס, ער זאגט חי השם, איך שווער אין נאמען פונעם אייבערשטן, עפעס אזא מין אויסדרוק. און דער רמב"ם לייגט דא צו אינטערעסאנטע ווערטער אז דאס איז גאר א קידוש השם, שהשבועה בשמו הגדול והקדוש מדרכי העבודה היא, והידור וקידוש גדול היא להישבע בשמו. ס'איז א הידור און ס'טוט הייליגן דעם אייבערשטנ'ס נאמען. הלכה ב' ואסור להישבע בדבר אחר עם שמו, מ'טאר נישט שווערן מיט נאך עפעס. איך שווער אין נאמען פונעם אייבערשטן און אין נאך עפעס, נאך עפעס א נאמען, א מענטש למשל. וכל המשתף דבר אחר עם שם הקדוש ברוך הוא בשבועה נעקר מן העולם, שאין שם מי שראוי לחלוק לו כבוד, שנשבעים בשמו אלא האחד ברוך הוא. ס'איז נישט דא נאך איינער, נאך עפעס וואס מ'קען פארגלייכן אויסער דעם אייבערשטנ'ס נאמען אין וואס מ'זאל שווערן. איז דא די קשיא אין ספר מלכים שטייט ותאמר אם הנער חי השם וחי נפשך זי האט געזאגט פאר די נביא אם אעזבך האט מען יא געזאגט עפעס א דאפלטע זאך חי השם וחי נפשך און די רדב"ז זאגט אז ס'מיינט נישט צו זאגן די נביא אליין ער מיינט צו זאגן די נפש הנביא וואס דאס קומט פונעם אייבערשטן ויפח באפיו נשמת חיים דאס איז נאך א וועג פון רעדן פונעם אייבערשטן. די תורה תמימה זאגט וויבאלד מ'האט עס צוטיילט חי השם וחי נפשך הייסט עס נישט משתף געווען, נאר ווען מ'זאגט תוך כדי דיבור אין איין אטעם זאגט מען ביידע, דעמאלטס וואלט עס געהייסן מער א בחינת שיתוף. הלכה ג', ומותר לאדם להישבע על המצוה לעשותה. א מענטש מעג שווערן, ער איז זיך מקבל בשבועה אז ער גייט טון א מצוה, צום ביישפיל איך שווער איך גיי לייגן היינט תפילין, כדי לזרז את עצמו, ואף על פי שהוא מושבע עליה מהר סיני כאטש אפילו אין שבועה חלה על שבועה, און אונז זעמיר דאך באשוואוירן געווארן אויף הר סיני דאס צו טון, וועט איינער זאגן אויבן אויף אז ס'ווערט א שבועת שוא. די חידוש איז ניין ס'איז נישט קיין שבועת שוא, ס'איז א וועג פון זיך אונטערגארטלען, זיך מזרז זיין, שנאמר שטייט א פסוק אין תהילים נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך, און אויב די הייליגע דוד המלך האט זיך באנוצט מיט דעם מין מהלך, ער פלעגט שווערן אויף צו טון מצוות, מעג עס א מענטש טון. הלכה ד', שבועה זו שמשביעין הדיינים למי שנתחייב שבועה. דאס וואס א מענטש דארף אמאל שווערן וואס דיינים זענען אים מחייב, היא הנקראת שבועת הדיינים. בין שהיה חייב בשבועה זו מן התורה בין שהיה חייב בה מדברי סופרים, אמאל איז עס מן התורה אמאל מדרבנן, ווען דיינים מאכן א מענטש שווערן. איז וועלכע סארטן שבועות איז אלץ דא וואס גייט אריין בגדר פון שבועת הדיינים? הלכה ה', שלושה מיני שבועות הם שחייבים בהן מן התורה. ואלו הן, מי שטענו חברו מטלטלין, ראובן זאגט פאר שמעון דו קומסט מיר מטלטלין, איך האב דיר געגעבן למשל א פיקדון, והודה במקצתם וכפר במקצתם, און שמעון איז מודה נאר אויף א חלק דערפון. וואלט ער געווען א כופר הכל ער זאגט להדם ס'הייבט זיך נישט אן וואלט ער געווען בכלל פטור פון צו שווערן, איך וואלט אים געגלייבט. ס'איז א חזקה, א מענטש איז נישט מעיז פניו צו זאגן ער איז א כופר הכל, למשל ביי הלוואה די זעלבע זאך, מה שאין כן דא אז ער איז מודה במקצת, וועט ער מוזן שווערן. וואס דארף ער שווערן? זאל ער טאקע שווערן אז ס'איז נישט אמת די אנדערע חלק, דאס וואס ער איז כופר זאל ער זאגן ניין איך קום דיר נישט. אדער מי שכפר בכל המטלטלין שטענו, לאמיר זאגן ער האט געלייקענט אינגאנצן, ער איז א כופר הכל, וואס געווענטליך דארף מען נישט שווערן, אבער דא ווערט אביסעלע אנדערש, ועד אחד מעיד עליו ומכחישו, ס'קומט א עד אחד וואס איז מעיד ניין, דו ביסט יא שולדיג פאר יענעם כך וכך. איז דעמאלטס דארף ער שוין שווערן ווייל ס'איז דא א עד אחד קעגן אים, א עד אחד קען טאקע נישט מוציא ממון זיין אבער מחייב זיין א שבועה קען ער יא, הרי אלו שתי שבועות, דאס איז צוויי סארטן שבועות וואס קומען דורך וואס? על ידי טענת ודאי, דורך דעם וואס דער תובע האט דא א ודאי טענה, אין ביידע פעלער האט ער קלאר געזאגט דו קומסט מיר טויזענט דאלער, וכפירה, אזוי אויך ביי ביידע פעלער איז דא מצד די נתבע איז דא א כפירה ער איז כופר, אין איין פאל האט ער בכלל כופר געווען, אין איין פאל האט ער אביסל מודה געווען, אבער דאס איז צוויי שבועות וואס מן התורה דארף מען שווערן, וואס ס'הייסט שבועת הדיינים, דיינים זענען משביע, און. און ס'קומט דורך א תענית ודאי כפירה. וכן שומר שטוען ווען מען קומט אים בעטן די חפץ זאגט ער שאבד דבר שהפקידו אצלו או נגנב או מת ער זאגט אז די בהמה איז געשטארבן אדער גע'גנב'עט געווארן וכיוצא בזה הרי זה נשבע מספק. דא דארף ער שווערן אז ס'איז אמת וואס ער פארציילט, אבער דא איז עס שוין אביסעלע אנדערש ווי פריער, ס'איז א ספק, דאס הייסט ס'איז נישט דא קיין טענת ודאי מצד די תובע, ס'איז א זאך וואס קיינער ווייסט נישט, קען דען די תובע זאגן אויף זיכער, איך ווייס אז דו ביסט א ליגנער און עס איז נישט גע'גנב'עט געווארן? ניין, ס'איז א ספק, שאין בעל הפיקדון יודע אם אמת טוען זה השומר או שקר, און פאר דעם דארף ער יעצט שווערן, והוא נשבע מן התורה שנאמר שבועת השם תהיה בין שניהם. האבן מיר געהאט די דריי משלים וואס בית דין טוט משביע זיין איינעם. ס'איז א שבועה מן התורה, אבער צוויי פון זיי קומט דורך א טענת ודאי מצד די תובע, און די דריטע איז א טענת ספק, ער זאגט, כ'ווייס נישט, איך הער, זאגסט א שיינע מעשה, ס'איז פארלוירן געווארן, ס'איז גע'גנב'עט געווארן, ס'איז געשטארבן, ס'איז געשען א אונס, כ'בין אבער נישט זיכער, שווער אז ס'איז אזוי. הלכה ו'. כל שבועה שמשביעין אותה הדיינין חוץ משלושה מיני שבועות אלו, הרי היא מדברי סופרים, אלע אנדערע שבועות איז מדרבנן, וגם היא הנקראת שבועת הדיינין, ס'האט די זעלבע נאמען, וגם שבועות אלו מדבריהם שני מיני שבועות הם, מ'קען צוטיילן אויף צוויי קאטעגאריעס די אלע דרבנן'דיגע שבועות, יש מהן שבועות על ידי טענת ודאי וכפירה. אז די תובע טענה'ט ודאי און די נתבע איז א כופר, ער לייקנט אביסל, כגון, שבועת שכיר, ווען איינער האט געארבעט פאר איינעם, ער זאגט איך האב געארבעט א גאנצן טאג אזוי פלייסיג, איך בין נישט באצאלט געווארן, די בעל הבית טענה'ט ער האט אים יא באצאלט, האט מען מתקן געווען, דאס איז נישט קיין געווענטליכע שבועה, געווענטליך שווערט דעם וועמען מען באשולדיגט, ער שווערט און איז פטור. דא שווערט די תובע, די ארבעטארער, און מען דארף אים באצאלן. אויב שווערט ער איך בין נישט באצאלט געווארן. אונז האבן מורא אז דער בעל הבית האט אסאך ארבעטארערס, ער איז צומישט, ער מיינט ער האט באצאלט, ער געדענקט נישט, ער ווייסט נישט, איז דעמאלטס שווערט די שכיר און ער ווערט באצאלט. דאס איז א טענת ודאי, ער זאגט זיכער איך בין נישט באצאלט געווארן. די תובע איז א ודאי ביי זיך, און ס'איז דא דא א כפירה. דער בעל הבית לייקנט, ער זאגט ער האט שוין באצאלט. אדער ופוגם שטרו, א מלווה נעמט ארויס פון טאש א שטר, ס'שטייט דו קומסט מיר טויזענט דאלער. זאגט די מלווה, רבותי, דער מענטש קומט מיר נאר 800 דאלער, כ'וועל זאגן די אמת, אודה ולא בוש, 200 דאלער האט ער מיר שוין באצאלט. און וואס זאגסטו לווה? זאגט דער לווה, איך האב באצאלט די גאנצע. איז געווענטליך קען נישט א לווה זיך שלאגן מיט א שטר, וואס הייסט האסט באצאלט די גאנצע? זעסט דאך די מלווה האט א שטר קעגן דיר, שטרך בידי מאי בעי. די מלווה דארף אפילו נישט ברענגען קיין עדים אדער שווערן, האט א שטר. דא איז אבער דא א שוואכקייט אין די שטר ווייל די מלווה אליין, דאס ווערט אנגערופן פוגם געווען די שטר, ווייל ער האט אליין געזאגט אז עס איז נישט די תוכן הדברים וואס ס'שטייט דארט, ס'שטייט טויזענט דאלער, און ער איז מודה אז ס'איז נישט קיין טויזענט דאלער וואס ער פארלאנגט פון יענעם, דארף ער שוין שווערן. שווער אז יענער קומט דיך נאך בכלל געלט. יא, 800 דאלער קומט ער נאך אלס? כ'ווייס נישט, ער זאגט דאך אז נישט. די שטר איז אויך אביסל פגום'דיג, שווער. איז ווייטער דא דא א טענת ודאי מיט א כפירה. ער טענה'ט ודאי קומסט מיר 800 דאלער, די לווה איז כופר, און דאס איז אלס דרבנן'דיגע שבועות וואס מ'מאכט יענעם שווערן וכיוצא בהן. ויש מהן שבועות בטענת ספק. ס'איז דא אזעלכע שבועות דרבנן וואס זענען געבויט אויף א ספק, כגון שבועת השותפין. א שותף מעג בעטן פון זיין שותף, אונז זעמיר אין ביזנעס צוזאמען, אונז זיצט מיר ביידע אויף איין קאסע, אפשר איז געווען א שוואכע מינוט וואס דו האסט גענומען פון די קאסע. א שותף האט דאך צוטריט, איז קען ער אים משביע זיין שווער אז דו האסט נישט גענומען זאכן וואס דו דארפסט נישט נעמען. והאריסין אדער איינער וואס באקומט א פעלד צו באארבעטן, און מ'האט אפגעמאכט אז למחצה לשליש ולרביע וועט ער באקומען פון די פראדוקציע וואס ס'גייט וואקסן פון די גידולים. איז קען די בעל הבית, די בעל השדה, קען אים מאכן שווערן, שווער אז דו האסט נישט גענומען מער, ווייל געווענטליך א אריס, א ארבעטארער, איז זיך אסאך מאל מורה היתר צו נעמען מער, ווייל איך ארבעט אזוי שווער און איך מאך בעסער יענעמ'ס פעלד, און ממילא האט מען יענעם משביע געווען. די ביידע זאכן, ביי די שותפין און ביי די אריסין, איז נישט דא דא קיין טענת ודאי, די תובע האט עפעס א טענה, ער טוט פארדאכטן אז עפעס טוט, איך ווייס, עפעס טוט זיך נישט גוט, אבער ס'איז נישט קיין קלארע זאך, וכיוצא בהן אזעלכע סארט ענליכע פעלער, ווי די חזל האבן געזאגט מ'קען משביע זיין א מענטש אבער ס'איז געבויט נאר אויף א ספק. ובדיני ממונות יתבאר חיוב כל אחת ואחת מאלו השבועות ודיניהם. ווען אונז וועמיר לערנען מער, אונז זעמיר יעצט אין ספר הפלאה וואס איז מער מדגיש די נקודות פון די שבועות, און דארט גיימיר לערנען אין ספר משפטים איז דא הלכות טוען ונטען, הלכות שאלה ופיקדון, דארט איז זיין מבאר באריכות מער די אלע הלכות. הלכה ז'. ויש שם שבועה אחרת, נאכדעם וואס מען האט שוין גערעדט פון שבועות מן התורה, שבועות מדרבנן, איז דא נאך א געוויסע שבועה והיא תקנת חכמי הגמרא והיא הנקרא שבועת היסת. וואס מיינט דאס? א כופר הכל האט מען פריער געזאגט דארף נישט שווערן, אבער די חכמים האבן מתקן געווען א שבועת היסת וויבאלד ס'איז געווען ירידת הדורות, און וואס אמאליגע צייטן איז געווען אוממעגליך אז א מענטש זאל האבן די חוצפה מיט א בלעכענע פנים צו קוקן יענעם מיט די צוויי אויגן און זאגן. דו האסט מיר קיינמאל נישט געגעבן קיין געלט, איך בין דיר שולדיג געלט, היינט איז יא מעגליך ס'זאל געשען אזא זאך, האט מען געמאכט אז מ'זאל שווערן. הסת איז מלשון מסית ומדיח, מ'וויל יענעם איבעררעדן, מ'וויל אים מפתה זיין ער זאל באצאלן, ער זאל מודה זיין. אזוי ווייסט ער ער דארף שווערן, פון א שבועה האט מען אביסעלע מורא, ואף על פי שבית דין משביעין אותה, היום איז דא א גירסא אינה נקראת שבועת הדיינין. ס'הייסט נישט שבועת הדיינין, ס'איז למעשה א באזונדערע קאטעגאריע, ס'האט געוויסע קולות, שפעטער וועט מען זעהן מיט וואס ס'איז לייכטער שבועת הסת ווי אנדערע שבועות. הלכה ח', ושבועת הדיינין, בין שהיתה של תורה או של דברי סופרים, בין על טענת ודאי, בין על טענת ספק, כך היא. וויאזוי ס'זאל נישט זיין, מ'מאכט א שבועה, איך'ל דיר זאגן די פראצעדור וויאזוי ס'ארבעט. הנשבע אוחז ספר תורה בזרועו. ער האלט אין די האנט א ספר תורה והוא עומד ונשבע בשם או בכינוי, דער אייבערשטער'ס נאמען אדער מיט א כינוי, בשבועה או באלה. באלד וועט מען זעהן מער וואס דאס מיינט בשבועה או באלה, ער נוצט א לשון שבועה אדער א קללה, מפיו או מפי הדיינין, אדער זאגט ער אליין די נוסח, אדער די דיינים זאגן די נוסח און ער איז מסכים, ער ענטפערט אמן. והורו רבותי, און מיינע רעבעס האבן געזאגט, דאס מיינט מען דער ר"י מיגאש, שאין משביעין שבועת הדיינין אלא בלשון הקודש. הלכה ט', כיצד מפיו וואס מיינט דאס אז ער זאגט אליין כגון שיאמר ער זאגט, הריני נשבע בשם אלוקי ישראל. או במי ששמו חנון, או במי ששמו רחום ער נוצט א לשון פון א כינוי, און וואס שווער איך, שאיני חייב לזה כלום. דאס איז א לשון פון שבועה, איך שווער. וויאזוי נוצט מען א לשון פון אלה, א שעלט, א קללה? וכן אם אמר אויב זאגט ער, הרי הוא, ער רעדט פון זיך, זאגט ער כאילו א לשון נסתר, הרי הוא ארור לה' ער איז פארשאלטן צום אייבערשטן, או ארור למי ששמו חנון, ער נוצט דעם אייבערשטנ'ס נאמען אויף א אנדערע וועג, אם יש לזה אצלי כלום, פארשאלטן זאל ער זיין, זאגט ער פון זיך, אויב ס'איז ליגנט וואס איך זאג יעצט, איך זאג אז איך קום אים נישט קיין געלט. און ס'איז דא א קללה אויב ס'איז נישט אמת. הלכה י', וכיצד מפי הדיינין. וואס מיינט דאס א מענטש ווערט באשוואוירן פון דיינים כגון שאמרו לו משביעין אנו אותך בשם אלוקי ישראל או במי ששמו חנון שאין לזה בידך כלום והוא עונה אמן או שאמרו אדער זיי זאגן הרי פלוני בן פלוני ארור לה' אלוקי ישראל זאל זיין פארשאלטן או למי ששמו חנון אם יש אויב ס'איז אמת אז דו קומסט יא געלט פאר יענעם אם יש לפלוני אצלו ממון ולא יודה לו און ער וויל נישט מודה זיין והוא עונה אמן זוהי שבועת הדיינין. דעמאלטס איז ער באשוואוירן געווארן דורך דיינים. די געדאנק איז אבער די זעלבע, די תוצאה ביי ביידע איז, ס'איז א שבועה אדער א קללה. הלכה י"א, הדיינין שהשביעו בלא נקיטת חפץ בידו, אן דעם וואס יענער האלט א ספר תורה, הרי אלו טועים. מאכן זיי א טעות, ס'איז אזוי ווי א טועה בדבר משנה און מ'מוז איבערמאכן די שבועה, וחוזר ונשבע וספר תורה בידו, די שבועה מוז האבן עפעס א געוויסע הארבקייט. מ'דארף אז יענער זאל זיך אביסל אויפשאקלען און מורא באקומען אביסל פון וואס ס'גייט פאר, און דאס איז נאר דורך א ספר תורה. ואם אחז תפילין בידו והשביעוהו, אינו חוזר ונשבע, בדיעבד איז תפילין גוט, שהרי אחז תורה בידו, למעשה האט ער געהאלטן אזוי ווי א תורה, וכמו ספר הן, תפילין איז אזוי ווי א ספר וואס ס'שטייט ביי תפילין למען תהיה תורת השם בפיך. השביעוהו מיושב אינו חוזר ונשבע. אזוי אויך אויב מ'האט געשוואוירן זיצעדיג, כאטש אפילו פריער האט מען געלערנט והוא עומד ער דארף שטיין, אבער אויב מ'מאכט עס זיצעדיג איז נישט געפערליך. הלכה י"ב איז תלמיד חכם, וואס מ'וויל אים אביסל מער מכבד זיין ווען ער דארף שווערן, לכתחילה משביעין אותו מיושב. ותפילין בידו ואינו צריך ליטול ספר תורה, אלא תפילין בכפו ער האלט תפילין, חפץ הוא, דאס איז אויך א חפץ, ונשבע בלשון הקודש כמו שביארנו אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט אז ס'איז כדאי צו שווערן בלשון הקודש. הלכה י"ג, אין בין שבועת הסת לשבועת הדיינין אלא נקיטת חפץ. די חילוק צווישן די צוויי איז טאקע צו מ'דארף האלטן א ספר תורה, ביי שבועת הסת זעמער אונז מיקל אז מ'דארף נישט, שאין הנשבע שבועת הסת אוחז ספר תורה, אלא משביעין אותו בשם או בכינוי, בשבועה או באלה, מפיו או מפי בית דין, כמו שבועת הדיינין, נאר אנעם האלטן א ספר תורה, אויף אזויפיל יא, וכבר נהגו הכל להיות ספר תורה ביד חזן הכנסת מען פירט זיך אז בשעת מעשה האלט די שמש וואס ווערט אנגערופן די חזן הכנסת מלשון חוזה ער קוקט זיך אום וואס מען דארף דארט ער זאל האלטן דעמאלטס א ספר תורה או שאר העם אדער סיי וועלכע מענטש האלט עס בעת שמשביעין שבועת הסת כדי לאיים עליו. כדי אים צו דערשרעקן. און שפעטער ווען מען זעט די רמב"ם גייט רעדן וועגן דעם איום, מען וויל אביסל מאכן א ערנסטקייט, און מען זעט ס'ווערט דערמאנט אין די ראשונים וועגן געוויסע זאכן וואס מען טוט, און ס'איז דא א מדרש אין ויקרא וועגן דעם, אז מען ברענגט ארויס אזעלכע נודות נפוחים, דאס מיינט אזעלכע פעסער וואס איז געמאכט פון די הויט פון בהמות בשעת די שבועה, און דאס איז א געדאנק וואס מען זאגט פאר די מענטש, געב א קוק, זעסט די הויט? נעכטן איז געווען אנגעפילט, אונטער די הויט איז געווען. בשר, עצמות, גידין, א גאנצע קערפער איז געווען, היינט איז עס ליידיג. איז די זעלבע זאך אויב דו וועסט בא'גנב'ענען אנדערע מענטשן וועסטו ווערן אויסגעליידיגט פון יעדע פרוטה פון טאש, עס וועט ארויסגענומען ווערן פון דיר. אזוי אויך, די ערוך ברענגט אז מען דארף בשעת די שבועה אריינברענגען א מיטה של מתים, לעכט וואס ברענען, און נאך פארשידענע זאכן, און זעהן מיר דא די ספר תורות, אלס צו מאכן א ערנסטקייט, וואס פארשטייט זיך אונז וואלט מען דאך געוואלט אים אפהאלטן פון צו שווערן בכלל, ער זאל נישט מאכן זיכער נישט קיין שבועת שקר, און דאס איז די וועג וויאזוי מען טוט מעיין זיין. הלכה י ד, הדיינין שהשביעו את הנשבע בכל לשון שהוא מכיר, אויב האט ער משביע געווען נישט אין לשון הקודש נאר אין א שפראך סתם אזוי וואס ער קען, הרי זו כמצותה איז אויך גוט. און די לחם משנה זאגט אפילו לכתחילה. וכן הורו הגאונים, אזוי האלטן די גאונים. אבל רבותינו הורו זאגט ער נאכאמאל וואס האבן פריער געלערנט, רבותינו מיינט מען די ר"י מיגאש, דער רמב ם איז געווען א תלמיד פון ר"י מיגאש, שאין משביעין אלא בלשון הקודש, אבער ואין ראוי לסמוך על הוראה זו, דער רמב ם איז נישט מסכים, ער זאגט מען זאל זיך נישט פארלאזן אויף דעם אז מען דארף האבן א שבועה דווקא בלשון הקודש, מען קען אין יעדע שפראך ווילאנג ער פארשטייט. נאר וואס דען? מהיות טוב, פארוואס נישט? אז מען קען לשון הקודש, זאגט ער ואף על פי שנהגו בכל בתי דינין להישבע בלשון הקודש, מען פירט זיך טאקע יא צו שווערן בלשון הקודש, עס איז זייער א גוטע זאך, אבער געדענק, ס'זאל נישט גיין אויפן חשבון פונעם הבנה, ער דארף זיכער פארשטיין וואס ער זאגט, אז ער קען פארשטיין און אויף לשון הקודש איז גוט, צריך להודיע את הנשבע עד שיהא מכיר לשון השבועה. ווייסט פארוואס? ששבועת הדיינין היא שבועת הפיקדון בעצמה. בעצם טראכט אריין, שבועת הדיינין ווערט נישט דערמאנט אין די תורה, אבער די מושג פון שבועת הדיינין גייט אריין אין וועלכע קאטעגאריע? שבועת הפיקדון, א מענטש וואס לייקענט געלט. כפירת ממון. ווייל וואס זאגט די דיין? שווער, שווער אויף וואס? מ'רעדט דאך וועגן א כפירת ממון'דיגע פאל. קומט אויס דאס איז אויך אזוי ווי שבועת הפיקדון. און ממילא. פונקט ווי ביי שבועת הפיקדון האבן מיר געלערנט אויבן אז ס'דארף זיין בלשון שהוא מכיר, זאגט דער רמב ם זה ער זאל פארשטיין וואס ער רעדט, ואף שבועת הסת נהגו כל העם להשביע אותה בלשון הקודש, שבועת הסת מאכט מען אויך אין לשון הקודש, און ס'מיינט צו זאגן אז אויך דא זאל מען זיכער מאכן אז ער פארשטייט וואס ער זאגט. הלכה ט ו, כל מי שהתחייב שבועת הדיינין שהיא על ידי טענת ודאי וכפירה, אויב ס'קומט דורך א טענת ודאי וכפירה ווי אונז האבן שוין פריער מסביר געווען, ס'קען זיין סיי אין שבועות מן התורה און סיי אין שבועות מדרבנן, איז דא די מושג פון טענת ודאי, בין שהיתה מדברי תורה בין שהיתה מדבריהם. וויבאלד ס'איז דא דא א טענת ודאי, די תובע איז ודאי, איז מען אביסעלע שטרענגער מיט דעם מענטש. איך האב מורא, ווער ווייסט, ס'איז דא רגליים לדבר אז ער גייט יעצט שווערן א ליגנט, ווייל די תובע שרייט ודאי. מאיימין עליו כמו שיתבאר, אזוי ווי אונז גיימיר שוין זאגן וואס דאס מיינט. אבער דעמאלטס ווען ס'איז נישטא קיין זיכערע זאך, יענער זאגט, איך ווייס נישט, איך וויל זאלסט מיך שווערן אז דו האסט מיך נישט בא'גנב'עט, אבער האט נישט קיין טענת ודאי, זעמער אונז נישט אזוי דערשראקן וועגן די שבועה ווייל ס'איז נישטא קיין רגליים לדבר אז איינער גייט זאגן א ליגנט. מ'קען נאך אלץ באשטיין ער זאל נישט שווערן אבער די איום איז שוין נישט דא. דאס זאגט ער יעצט וכל מי שהתחייב בה בטענת ספק בין מן התורה בין מדבריהם אינו צריך איום. הלכה ט ז. וכיצד מאיימין על הנשבע? וויאזוי טוט מען מאיים זיין? אומרים לו מ'זאגט אים אזוי הוי יודע זאלסטו וויסן. שכל העולם כולו נזדעזע, די גאנצע וועלט איז געווארן אויפגעשאקלט און אויפגעטרייסלט בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה לא תשא את שם השם אלוקיך לשווא. וואס דאס טוסטו יעצט? אויב דו גייסט שווערן פאלש, דאס איז לשווא. וכל עבירה שבתורה נאמר בהן ונקה, וכאן נאמר לא ינקה. ס'שטייט אויף אלע עבירות שטייט ונקה לא ינקה, די גמרא דרש'נט, די באשעפער איז מנקה פאר דער וואס טוט תשובה, לא ינקה פאר דער וואס טוט נישט קיין תשובה. אבער דא ביי שבועה שטייט עקסטער לא ינקה השם את אשר ישא שמו לשווא. מיינט עס דען אז מען קען נישט תשובה טון? אין די קומענדיגע פרק ווערט עפעס דערמאנט וועגן דעם אז די תשובה איז אביסל שווערער, ס'איז גארנישט אזוי גלאטיג, אוודאי תשובה העלפט אויף כל התורה כולה, אבער נישט בחינם שרייבט די תורה לא ינקה השם. נאך א זאך, כל עבירה שבתורה נפרעה ממנו, די מענטש ווערט נענש, אבער נישט זיין בני משפחה, וכאן ממנו וממשפחתו שמחפין על זה, די וואס האבן עס פארדעקט. דאס הייסט באופן ווי זיי ווייסן און זיי קענען אים אפהאלטן, און זיי מאכן א שווייג פון דעם, זעט מען עקסטער אז דער אייבערשטער טוט מעניש זיין. די פסוק אין קהלת שטייט אל תתן את פיך לחטיא את בשרך, און די גמרא דרש'נט בשרך מיינט מען א קרוב, מבשרך אל תתעלם, און אל תתן את פיך מיינט אויף שבועות, אויף שבועת שקר ווערן נענש אויך די ארומיגע די בני משפחה. ולא עוד אלא גורם להיפרע משונאיהם של ישראל, זאלסט וויסן ברענגסטו אן פורעניות אויף אלע אנדערע אידן, שכל ישראל ערבים זה בזה יעדער איז פאראנטווארטליך איינער אויפן אנדערן, באמת אויף אלע עוונות, אבער ביתר שאת גייט ער יעצט ברענגען א פסוק אין הושע וואס ס'ווערט דערמאנט לגבי שבועת שקר שנאמר אלה, אלה מיינט א שבועת שקר, וכחש ורצוח, וכתוב אחריו, יעדער וועט ליידן דערפון, על כן תאבל הארץ, ס'וועט זיין אבילות, ואומלל כל יושב בה, ס'וועט ווערן פארשניטן די אלע וואס זיצן דארט. כל עבירה שבתורה זאגט מען אים ווייטער, תולין לו שניים ושלושה דורות, דער אייבערשטער האט געדולד, ער איז מאריך אפו. מען קען אויסווארטן, די עונש מוז נישט קומען תיכף ומיד. אם יש לו זכות, באשעפער זוכט דערווייל זכותים, וכאן נפרעין מיד, שנאמר שטייט א פסוק אין זכריה, הוצאתיה, נאום השם צבקות ובא אל בית הגנב ואל בית הנשבע בשמי לשקר, דרשנ'ט ער אזוי, הוצאתיה מיד, דאס מיינט אויף איינער וואס טוט די זאכן וואס מיר גיימיר יעצט זען, איז גלייך ווערט ער נענש, ובא אל בית הגנב, זה הגונב דעת הבריות, ואין לו ממון על חברו, יענער קומט אים נישט קיין געלט, און סתם ער דרייט א קאפ, וטוענו בחינם ומשביעו, דאס איז דער משביע, דער תובע, ער ברענגט יענעם אין דין תורה און ער זאגט שווער מיך און עס הייבט זיך נישט אן. אל בית הנשבע בשמי לשקר מיינט כמשמעו, איינער וואס שווערט לשקר, און דאס איז טאקע וואס עס שטייט דא, מען גייט גלייך מעניש זיין. וכלתו ס'וועט אים פארלענדן, ואת עציו ואת אבניו, דרשנ'ט ער אזוי, וואס מיינט ס'וועט קאליע מאכן די העלצער מיט די שטיינער? דברים שאין אש ומים מכלים אותם, שבועת שקר מכלה אותם, אפילו זאכן וואס פייער און וואסער וואס איז א מאכטפולע מחריב, ס'מאכט חרוב אלעס. שטיינער אבער ווערט נישט פארברענט, פייער פארברענט נישט קיין שטיינער. ווערט עס אבער קאליע, ס'ווערט חרוב דורך שבועת שקר. עצים ווערט נישט קאליע דורך וואסער. דאס מיינט שאין אש ומים מכלים אותם. די עציו און אבניו, די צוויי זאכן, איז נישטא קיין שליטה פון אש און מים אויף זיי. און אויף דעם זאגט די תורה, די פסוק דארט זאגט, די שבועת שקר וועט זיי יא קאליע מאכן, דאס איז פשוט א געדאנק אז אלעס ווערט חרוב. הלכה י"ז, וענין האיום הזה, די גאנצע איום, די גאנצע אנשרעקעניש כולו בלשון שאין מכירין אומרו להם, כדי שיבינו בדברים זאלן פארשטיין, ויחזור החוטא למוטב, ער זאל תשובה טון. איז אמר אויב זאגט ער, פיין, כ'האב געכאפט, איך זע, איך שפיל מיך מיט פייער, איני נשבע, פוטרין אותו, ונותן מה שטענו חברו. דו ווילסט נישט שווערן? דעמאלטס באצאל, האסט געטון א קלוגע זאך, באצאל און גיי אהיים. פוטרין אותו מיינט מען לאזט אים נישט קיין צוויי מאל טראכטן, איך האב מורא ער וועט חוזר זיין און זאגן ניין איך וויל יא שווערן. וכן אם אמר הטוען, אמאל מאכט זיך, די טוען, די תובע זאגט גיב א קוק, א רחמנות. דער מענטש האלט דאך אלץ ביים שווערן, איך ווייס דאך אז ער גייט יעצט שווערן א ליגנט, ער קומט מיר יא געלט, אבער איך הער דאך די אלע צרות, הגם די אלע זאכן, די איום איז נישט געווען קעגן אים, מען זאגט פאר דער וואס גייט שווערן, אבער דער משביע פילט זיך זייער שלעכט, וויפיל צרות ס'קומט אויף דער וועלט, זאגט דער טוען, איך בין מוחל די גאנצע געלט, איני משביע, איך דארף נישט אזוי שווערן, ופטרו, ער האט אים געפטר'ט, איז אוודאי אויך גוט, הולכין להם גייען זיי זיך אהיים. הלכה י"ח. אויב קיינער האלט נישט ביים נאכגעבן, טראץ די אלע איומים, דער תובע זאגט איך וויל ער זאל מיך שווערן אדער באצאל, דער נתבע זאגט איך בין גרייט צו שווערן, וואס קען מען טון? אמר הריני נשבע, איך וויל שווערן. וחבירו תובע, און דער תובע איז נאך אלץ אויף זיין פלאץ, ער וויל אז מען זאל אים שווערן. העומדים שם, אומרים זה לזה, זאגן זיי איינער פארן אנדערן, דאס וואס עס שטייט ביי קורח, סורו נא מעל אהלי האנשים הרשעים וגומר. איז דא גייט מען אביסעלע שטרענג, מען רופט זיי ביידע אן רשעים. איז מען דארף פארשטיין. אויב ער גייט שווערן א שקר איז ער א רשע, אבער פארוואס איז די אנדערע, וואס איז ער שולדיג, ער איז די תובע, ער האט דאך א רעכט, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ער האט געטון וואס א איד דארף טון, קומען דין תורה. די תירוץ איז, זאגט דער רדב"ז, דו האסט געדארפט אכטונג געבן פאר וועמען דו געסט איבער געלט, אויב יענער שווערט פאלש, פארוואס האסטו צו טון מיט יענעם? אויף אזא מענטש געבט מען אוועק חפצים, מען פארבארגט געלט. האסט נישט געדארפט פאר דעם האבן צו טון, דו האסט גורם געווען ס'זאל געשען. ווייטער אויב האט ער געשוואוירן אמת'דיג, ער קומט טאקע נישט קיין געלט, איז דעמאלטס נאך אלץ מען רופט אן הרשעים, די חלק פון רשע איז וואס האסטו געטון דא, האסט געדארפט שווערן? פיין, אבער האסט געקענט זיך ארויסדרייען פון א שבועה. און די עיקר טענה גייט צו די תובע, וואס האסטו געוואלט פון אים האבן? ער שווערט דאך באמת, דאס מיינט ער קומט דיר נישט קיין געלט, אלא מאי דו האסט זיך פאררעכנט, דו האסט געמיינט אז ער קומט דיר געלט, האסטו געדארפט בעסער האלטן חשבונות אין דיינע פאפירן אין דיינע ביכלעך צו וואס, איז דיין טעות האט יעצט געמאכט אז מען זאל שווערן אזוי ווי פאר גארנישט, ווייל ער האט דאך למעשה קומט זיך דיר נישט קיין געלט. איז ממה נפשך גייט דא עפעס א ווארט רשעים אויף זיי אלע. ואומרים לו מען זאגט אים יעצט למעשה פאר דו גייסט שווערן, איין וויכטיגע זאך וואס מען זאגט אלעמאל אין א בית דין פאר א מענטש גייט שווערן, לא על דעתך אנו משביעין אותך, אלא על דעתינו ועל דעת בית דין. דאס הייסט, א מענטש אמאל מאכט זיך ער גייט שווערן, ער איז א ליגנער, אבער פון די אנדערע זייט האט ער מורא פון א שבועה, זאגט ער איך וועל שווערן אז איך קום נישט קיין געלט, אבער איך וועל אינזין האבן ס'מיינט אז איך קום אים נישט יענע געלט, אנדערע געלט אבער אביסל יא. ער האט אלע מיני חשבונות, זאגט מען אים ר' איד, אלע חשבונות איז פיין און וואויל, אבער ווען דו גייסט שווערן, גייט דאס מיינען דאס וואס אונז מיין מיר, דאס וואס אונז האבן אראפגעשריבן אויף א צעטל אדער אונז האמיר אויסגעשמועסט בעל פה, ס'גייט מיינען אז דו קומסט אים טאקע נישט קיין געלט און על כרחך אויב דו קומסט אים יא, ביסטו א ליגנער און דו האסט די אלע קללות וואס מ'האט פריער דערמאנט. הלכה י"ט. אף על פי שאין מאיימין איום זה בשבועת טענת ספק כמו שביארנו אונז האבן פריער געזאגט אז ווען מ'קומט נאר מיט א טענת ספק די תובע האט אפילו נישט קיין טענת ודאי מאכט מען נישט קיין איום. אזוי אויך ולא בשבועת היסת, ביי שבועת היסת מאכט מען נישט קיין איום, צריכים הדיינים לפצור דארפן זיי דאך אלץ זיך בעטן בבעלי דינים אפשר זאל מען נאכגעבן, מען קען באשטיין ס'זאל נישט זיין קיין שבועה סוף כל סוף, אולי יחזרו בהם עד שלא תהיה שם שבועה כלל, הלוואי וועט מען קענען פארמיידן ס'זאל בכלל נישט זיין קיין שבועה. הלכה כ', דבר ברור וגלוי, שכל הנשבע שבועת הדיינים, או שבועת היסת, בשקר, אויף וועלכע שבועה האט ער דא עובר געווען, אז מען קוקט אריין אין פסוק, שיהא חייב משום שבועת הפיקדון. געדענק אז דאס איז שבועת הפיקדון. ס'האט אנדערע נעמען, שבועת היסת, שבועת דיינים, אבער שורש קומט צוריק צו איין זאך, ער האט געלייקענט געלט פון איינעם, דאס איז אזוי ווי שבועת הפיקדון, שכבר נתבארו משפטיה וואס מ'האט שוין געלערנט אויבן וועגן שבועת הפיקדון, ואינו לוקה ואף על פי שהוא מזיד, דאס האט מען שוין אויבן געלערנט אז ס'איז נישטא קיין מלקות אויף די שבועת הפיקדון. ונתחייב לשלם מ'דארף באצאלן מה שנשבע עליו שפעטער וואס ער האט געשוואוירן קודם און יעצט איז ער מודה מ'האט אים געכאפט צו ער איז מודה דארף ער באצאלן וואס בתוספת חומש דארף צולייגן א פיפטל וויפיל איז א פיפטל שהוא רביע הקרן ס'איז א פערטל פון די קרן עד שיהיה הוא וחומשו חמשה וואס ער מיינט צו זאגן איז אזוי למשל אז די דין תורה קומט פאר וועגן 4000 דאלער און ער האט געזאגט א ליגנט און שפעטער איז ער מודה אז ס'איז ליגנט ער קומט אים יא 4000 דאלער וויפיל געלט דארף ער צולייגן נאך א טויזנטער. ער גייט באצאלן 5000 דאלער. כאטש אפילו, פארוואס לייגט ער צו א טויזנטער? אויב די קרן איז 4000 דאלער, איז א טויזנטער איז נישט קיין פיפטל פון 4000 דאלער. א טויזנטער איז א פיפטל פון 5000 דאלער. אבער דאס איז טאקע די וועג וויאזוי מען רעכנט אויס א פיפטל, דאס ווערט אנגערופן מלבר. קודם לייג צו די געלט, אפילו ס'זעט נאכנישט אויס פון די יעצטיגע קרן א פיפטל, לייג צו די געלט, לייג צו אזויפיל געלט וואס נאך די צוגעלייגטע געלטער, די נייע סך הכל פון 5000 דאלער, וועט מען שפעטער זען, אה, פון 5000 דאלער, די טויזנטער וואס איז צוגעלייגט געווארן, מאכט טאקע אויס א פיפטל פון די גאנצע סומע. און דאס איז די ווערטער וואס ער זאגט, שהוא רביע הקרן, ס'איז נאר א פערטל פון די קרן, ווי למשל דא 4000 דאלער, לייג צו א טויזנטער וואס איז בעצם נאר א פערטל, עד שיהיה עס וועט אבער אויסקומען הוא וחומשו חמשה, וואס הוא מיינט די קרן, די 4000 דאלער, וחומשו און די פיפטל וואס איך האב צוגעלייגט וועט זיין פינף, דאס מיינט פינף טויזנטערס, יעצט ווייס איך אז וואס איך האב צוגעלייגט איז א פיפטל פון די סך הכל. און דאס איז אויסער די אשם זאגט ער יעצט וואס ער דארף ברענגען ומביא קרבן אשם, אם יש שם בית אויב ס'איז דא א בית המקדש, כמו שביארנו אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויבן, אבער למעשה דער ראב"ד זאגט אז די אלע זאכן גייט צו מיט א עכטע שבועה, מען זאגט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, אבער עס איז דא א תקנה, מען האט מתקן געווען, רש"י אין שבועות זאגט אזוי און דער ראב"ד זאגט אזוי, אז וויבאלד מען האט געזען אז ליידער דורות ווערן שוואכער, און ס'ברענגט א געוואלדיגע קטרוג אויף די וועלט, ווען מענטשן נוצן דעם אייבערשטנ'ס נאמען און שווערט פאלש, האט מען מתקן געווען אז מען גייט נישט שווערן בשם השם. נאר וואס דען, מען זאגט דאך אלץ קללות זאלסט וויסן וואס ס'גייט קומען אויף דיר אבער די קטרוג אין אלגעמיין איז שוין נישט דא, און ממילא טוישט עס פארשטייט זיך די דינים, למשל וואס ער ענדיגט יעצט צו אז מען דארף ברענגען א קרבן אשם איז נאר אויף א קראנטע שבועה גמורה, אבער אזא מין שבועה וואס מען מאכט היינט איז על פי התקנה, ברענגט דער ראב"ד, נוצט מען שוין נישט דעם שם השם ס'זאל נישט הייסן אזא שבועה חמורה.